Bann nouvel sports, byenveni pour swiv. Dabor, bonn fet tou bann msye. I annan bon nouvel pour Sesel dan foutbol. Sesel i fini sanpyon tournwa Mahinda Rajapaksa ki ti pe fer Sri Lanka. Dan final ki fek fini zwe en pe letan pase, Sesel i bat pei organizater Sri Lanka dan final 3 lo 1 lo penalti, apre ki match ti fini 3 lo 3 apre letan reglemanter. Fodre fer remarke, Sesel ti sorti deryer 3 lo 1 dan bann dernyen moman sa match avan ranporte dan penalti. I fer dezyenm fwa ki Sesel i bat Sri Lanka, in deza bat li 1 lo 0, savedir i fer ki Sesel i fini unbeaten. Alors, lekip sport nou, nou dir Sesel felisitasyon. E dan beach soccer pour konpetisyon COSAFA, lekip Sesel i fini sizyenm ler i perdi son match kont Komor lo en skor 5 lo 4, dan son match klasman senkyenm e sizyenm pozisyon ki'n zwe ozordi. Sesel ti forse al zwe klasman yer ler i ti perdi kont Angola 8 lo 6, rezilta ki ti touy tou lespwar Sesel pour kalifye semifinal. Touzour foutbol, sa fwa si rezilta Premier League interskoler ki'n zwe ozordi. Plaisance Liverpool in draw 4 lo 4 avek Perseverance Arsenal. Anse Royale Leicester City in perdi 2 lo 0 kont Beau Vallon Chelsea. Lot viktwar ozordi in al pour Anse Boileau West Ham ki bat Independence School Manchester United 5 lo 0. E Mont Fleury Tottenham Hotspurs i fer viktwar 7 lo 2 lo Belonie Manchester City. Par kont, English River Aston Villa in draw 1 lo 1 kont Pointe Larue Everton. Lasosyasyon Tenis in ofisyelman lans zot nouvo website ki seychellestennisassociation.sc, e dapre chairman sa komite, i gras a enn zot sponsor fidel ki'n touzour ed tenis Seselwa e kontribye anver devlopman sport Sesel, Vijay Patel. Nou vreman kontan ozordi. Ozordi zot vwar mon napa mask, mon pe koz avek ou avek en gran sourir akoz pandan plizyer lannen nou'n anvi kree en website, en website pour tenis, wi. Plis ki 50 an legzistans ki tenis i la, Federasyon Tenis i la. Nou'n dir ki nou bezwen pa ganny kit deryer. Zot war kominikasyon pe sanze, bokou dimoun pe servi plis internet, zot pe servi bann platform sosyal, rezo sosyal. Alors nou'n dir ti ava bon fasilite, pa tou dimoun ki lo rezo sosyal, akoz napa en sit web. I ti lo nou plan. E en gran, gran, gran mersi a Msye Vijay Patel. I en dimoun ki nou annan bokou lestim pour li. I enportan ki nou dir sa akoz i annan sa leker pour tenis e in ed tenis pandan plizyer lannen. E san ezite, in finans realizasyon sa sit web. Alors, de lapar Lasosyasyon Tenis, ozordi mon pe pas sa mesaz sorti kot nou komite ki nou vreman fyer e nou remersye li o fon nou leker pour asiste nou. E sa lasistans ti'n vin oparavan, ler ti annan en lot komite, me selman en website pa ti ankor ganny kree, zis finansman ki ti ganny fer. Be nou, nou'n deside pour met tou an plas pour fer sir ki sa website i vin en realite. Futuro Sport Sesel ti zwenn ek bann etidyan diferan lekol kot lekol segonder Perseverance pour fer en netwayaz dan serten landrwa dan sa distrik li menm. Sa bann partisipan ti sorti dan lekol primer, segonder e post segonder. Zis apre sa netwayaz, ti annan en pti demonstrasyon lo ki mannyer pour zwe teqball. Avek sa pti soley so ki sa group zenn ti zwenn ansanm dan lekol segonder Perseverance pour zot al fer netwayaz dan de trwa landrwa dan sa distrik. Apre ki chairman pour Futuro Sport Sesel, Lucas Panayi, ti fini eksplik sa bann zenn zot latas pour sa lazournen, sak dimoun ti ganny zot legan e sak pour met salte. Bann landrwa ki ti ganny netwaye ti Perseverance 1 ek 2, enn ti pe ganny konsantre par deryer lekol segonder Perseverance. Dan Perseverance 2 ti kot lans, kot bokou dimoun i frekante. Tandis ki lot netwayaz li ti pe plito ganny konsantre zis apre ou kit kondominium e lopital Lafanmir, ki ti osi annan bokou plizyer kalite salte. Pour organizater, zot krwar ki sa netwayaz in deroul byen e zot swete ki Perseverance i reste prop. En bon turnout, nou'n war diferan laz marmay. Sa turnout mon krwar i ti vreman pozitiv, considering bokou sa bann marmay i bann marmay lekol Perseverance segonder ek primer. Anmenmtan nou'n war dimoun sorti dan diferan distrik osi in desann pour vin form par sa inisyativ. So ler nou get turnout an antye, mon vreman satisfe avek. Vi ki nou, nou ti'n pas dan sa bann site avan nou ti fer sa levennman, nou ti deza vwar ki nou ti pe al deal avek. Me mon krwar bann marmay zot menm zot, zot in soke zot menm aktyelman kantite bann diferan kalite salte zot in bezwen ranmase ozordi, sirtou dan bann landrwa ki pre bor lanmer. So mon krwar pour zot i en wake-up call ki byensir i annan aksyon ki bezwen ganny pran, e byensir parey la bann marmay in vin ansanm, in travay ansanm pour nou kapab fer en pti diferans dan en kominote parey Perseverance. Nou lapros ki nou pe mazin vin avek, vi ki sa proze i en proze avek United Nations Development Programme, avek small grants, nou ganny sa grant pour nou kapab edik marmay lo lanvironnman through sports. So actually it's advocating climate action through sports. Netwayaz in al byen, selman konman en zenn ki fitir zenerasyon Sesel, mon en pe alarm letan mon war state nou lanvironnman i ladan, i annan en ta salte, dimoun pa pe pran zot responsabilite pour zot met keksoz dan bin. E ozordi nou'n tir en ta salte, me still annan ankor en ta pour fer. E mon krwar ki sa aktivite ki'n ganny fer ozordi i sipoze pe ganny fer plis pour nou tir ankor plis salte dan nou lanvironnman. Mon krwar i mal ki Seselwa pa pe pran zot responsabilite e zet zot salte dan bin, akoz i pou move pour nou dan lefitir e sirtou dan delo sale laba deryer kot nou ti pou netwaye, ti annan en ta salte e sa bann pwason i manz sa bann salte, apre nou menm nou, nou manze. E pa bon pour nou. Zot kapab dispoz zot bann salte dan bann landrwa pli apropriye, akoz obor lanmer, obor delo sale, i pa en landrwa apropriye pour zet toilet, pour zet bann gro salte koumsa, apre bann plastik osi. Akoz i danzere pour nou lanvironnman. Apre ki netwayaz ti fini, la ti osi annan en pti demonstrasyon mannyer pour zwe teqball, kot la sa pti zwe i zwe parey table tennis, me selman i zwe avek lipye. Vedir ki sa bann dimoun ti bezwen annan bon kontrol. Nou swete ki sa bann zenn i met pare pour aprann sa sport sitan vit. Sa wikenn, enn de federasyon pe demar zot sezon. Dabor, Federasyon Volleyball pe fer zot premye tournwa beach volleyball ki pou deroule lo Beach Soccer Arena demen ek Dimans apartir 11 er bomaten. Federasyon Foutbol osi pe lans zot bann match curtain raiser lo Stad Linite apartir 4 er apremidi. Pour azoute, Federasyon Basketball osi in progranm bann match pour demen. Annou swiv fixtures basketball. Aksyon basketball demen lo Zimnaz Victoria apartir 2 er apremidi. Dan Pool B, match dezyenm divizyon pour bann zonm, Anse Etoile pou rankontre Anse Royale. Lo kote bann madanm, dan Pool B, apartir 3 er 30, Beach Challenge pou zwe kont Mont Fleuri, touzour Zimnaz Victoria. Apre sa, 4 er edmi, dan match zonm premye divizyon dan Pool B, i annan Beau Vallon ki pou rankontre Baya. Aksyon basketball dan konpetisyon Lakoup Glen Marine i kontinyen Dimans, apartir 3 er apremidi, dan Pool B pour bann madanm, Hot Shots pou rankontre Anse Etoile Stars, aksyon touzour lo Zimnaz Victoria. Apre, dan Pool C pour bann zonm dezyenm divizyon, apartir 5 er apremidi, pou annan MBU Boys ki pou zwe kont MB Boys. Ebyen vwala, Nouvel Sport i termin la pour ozordi. Mersi pour swiv. Pas en bon wikenn avek SBC.